Ubwansu bw'omuguzi. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokeryo ya Bible. Mwanchumurelia Undizi TV bwakire buya andaunsi asosa tengeretene mambiendengia ime yomoroberio bwensa kiango kwari benenga soa ime yomoroberio bwensa kia troyomo trobabere elinde tobe tokobari bwa elimo ase umoroberio yo nochinga omotienyi gondrete kominyoka kegima chitariki ni sano naibere chiomotienyi ogatano na gatatu lituko lietichi gatatu buna botambe ni otokomulekera amangana arengete chise mina boigo kwene kinga naingo skatore kurwa sekerenge kemukurwa oika asekerengo kende asengencho nigo abamanyi bamangana arenge tisemba batebanga chisemina chyo ekebungo kirabe koleta amonchiryo andonsi ase tolebo sikirabe koleta amonchiryo ase chinsemo au entunda entangani twabatokomolekera amangana aliabeirega kolekana entunda yakabere twabatogo soa ase ensemo elia erengete amagazeti n'entunda ya gatatu toba togusanga nayo mwanchu omurigeria Undizi TV astoko batogusanga nabagani baito ase enchera ya abene amashabiki ito kurwa ase county elia ya Kisii county ya Nyamira county elia bosi county tonchukana nebuna Migori Homa Bay ntobe tokoba atuabe tokoba nebene asomoroberio bwensa kimambia bono Kajiado ntobwate Nakuru Bometa Kericho nechi county chinde miensiti ya Kenya county area ya Nairobi omochio monene bwensiti ya Kenya boigo soime moroberio bwensa kya mashabiki ito yechinse chiria chisi kontoliko batiga maiga tokoba tebinga aiga no tokoba manyi aya berega kwene kigwa ime yorogongo ruagusi ntoba tiga maiga mocha monyolenga gusi ya berege kunganya kolende no tuelenti bene asomoroberio bwensa kya ase imambi ja avono mwanchumurelia Undizi TV mashabiki na Kennedy Gisemba kurwa senseria ya America enseria area ya Canada wate shim kiburi kata mashabiki ande anatubwatia ase imambi ja avono kikugura mariogiaya abeirega soa ase embeo manyanga omoroberio bwensa kya obeire gogo chaketa nenkoro kwa Job Maangi na kubaka kwene kinga chibichechi chabecho wikera asenchera yobo ikeranu na Bigal Nyanchama Boigo mwanchi umurigeria muna botambe oyo no moroberio bwensa kya asebono cyaragere chinsa 12 chamambi muna botambe asinale ko basabanga munyare mu kuboka otroyomo babere batatu elinde tonyare ko ba ligomba elimo tonyare gukotegerera umoroberio bwensa kya andake naro regari bwebangete kogenda mugondo chinga kichyawo na chechi boka troyomo babere batatu gosembaroro muna leli tukolya Jumatano chichiro nchiro chire isko gari abantu mbangete kogenda ororo igobono utaraboka oke TV yago oyo no moroberio bwensa kya tunyare gwesemya mange aliagendrete ime ya Kenya na isko ya Kenya asengencho umoroberio bwensa kya nigokoletwa na egeteseni kyago nambeye mu Undizi TV obwe nabo obwansu bw'omugusi igobono mwanchi umurire muna botambe tutarachaka umoroberio bwensa kya emambi yabono ko ibatole tokonyora ekebungo asitochi konyora ekebungo geitorero kurwa egetabu kya Yohani Ntangani inyechi nkechyaye ni sano na ibere ekebungo kirituko bunage koletwa sole nomoroberio bwensakya omwachi omurigeni matwata banga tunyora ekebungo geito kurwa Yohani Ntangani nande kurwa bu inyechi nkechyaye sano na ibere nige gotebanga abanchani twanchane ekiagera obwanchani nigo bokorwa ase Nyasaye na kera oyo anchire na boigo Nyasaye naende namumanyete Nyasaye ningirore abanchani twanchane ekiagera obwanchani nigo bokorwa ase Nyasaye na kera oyo mwanchite oyo mwabo na boigo Nyasaye nere nanchire nere
nekyo nakyo ekebungo twanyorire korwa ase getabu kia Yohana inye chinke chiaye nisano na ibere. Ekyo nekebungo kyerituko buna kyaretirwa sore n'umurubirio bw'ensakia. Mwancho murieri twanyorire ekebungo gyaito korwa ase getabu kia Yohana ntangani eyiwe goteba ngati gatwanchane ase oyo anchire na Nyasaye nere na mwanchete igo anchoyo mino gokuba keka mambi kanya gusabirani oyo mino asenge nchotanchiti oyo mino igo nayo monyene twanchiti igo bono matochi kuchaka omurobere bwensa kiato basakweba kwenye gutobwatia ase mitandao muna Facebook na mawati na Ndizi TV News na YouTube wetu kwa muna Ndizi TV News. Bwakire Job bwakire bujia Nelfa na kikuwa bwakire chembya mboge tekegima ndochenga omonguru obeire gago toigorera rituko rire rigeni kegima ntore na kera esababu yokumira ndimbya mono ntamanye kurwa sensemo yawe ngakibokiete asensemo yanengo teba ngambye mone singichunya sayo twanchire twaro rituko ria lero ria Jumatano eti chigato tobuna botambe rikoro kunga Women Crush Wednesday ritukwane mono tokoba togochengera abasubati semambya bono nabeginko muchengera omosubati smart yokoro kunelifa oro na Abigail Nyanchama asengencho ini mokoba mogonsira ase emambi ya abono ndamanyenga ensemo yao musubati kyo boigo gochengera lero igango chengera mamu minteke mambi kyalere sengencho munyetali ere gotango tinjo alright ere buya kegima na inche boigo ingo bingo chengera abasubati bonsi babeire bagonsira na abasubati balia bare abengencho kegima abasubati balia bakokora amangana asense tya Kenya asokoleta amonchire boigo ndaite gochengera abasubati bakogonkia abana sengenche wiki ye niyo korwa esegeto abasubati bakogonkia abana bali batari kogonki bana ke batabwa sababu chiengencho bali aserero na muranga berake bali muatire motie nyumutangani inukorera na ninchemba chengere weekend ko kimurabe mwairanereire na moko manyire ndembe ingakora chengere lakini ndio tutanga kero monton kwe bangare igone bari batari kogonkia tigato bachengere asobo amwe sengencho musubati no musubati asekolene tone tego sengera abasubati elietandiro likoro kunga mama ndibwate chimining chinyingi ekobwati nga kiorabe gokoria toro no mate bonelfo by the way mama ilibwate chikategori chinyingi ntobwate mama tugatwara mama tugatwara mama tugatwara mami bono ngobwatire nga elieteri nchera kiria toru na ande nkiriminiti esingencha yonzi ni gale ne chimining chingao muntu gatebanga mama kikugiro muntu gatebanga mama oyuma omwabo betera komoibora kikugiro nande gatebanga mu mama oikotwara mabori kenelfa mu mama ase mama abu ino mongina ase mama abu ntumna abasai bali ba Gen Z esta nero togo chatwali beka in quotes nga mama abu ikatwe bangenye ko lenyomba ga ndo mugako ko yatanga mama igoma yanga mama naro tali mamumu abo kwegulenga omongina omugaka gwa kesimi gatebanga gatebanga ose wale na murabana tenga mu mama amenipigia okaganga mama otali mamumu abo yaya oyino monto ko moesiro gete okomwaga siro gete nekena nandi kore ngogo tenga mami na bado utali mamumu abo esengencho amalieta yo achenchiri lakini kore nga mama go sema abe na bokore makidogo lakini ayande asenje tingwanjirana naende bono ndiro lya Gen ziko kama mama tinimongea na mama igabona mabori ikakine kiyo mama matejerali gombire lieteli hakuna gachibu sigete kwa Kiswahili watanga tamu abe watazegete kwa Kiswahili watanga imeenda wewe arachire na ndo baitenga neye kwekatobe maiso kegima ekero moreria gocha senkeli kunyoranga enchira gocha oikira senkeli ochaga korobo kolerwa ya senchira erengi ya kigima korende enjanera amalieta narata kirabe ako musubati amabori amango manyenga agendo kendreta ekera chitale koro kugo chabiri
kunya kumoroka bochabeli omoroka Marieta lakini yaikire gatia akor kumamu achake kor kumama eti mama tulete kikombe mama tomo mwana ngapelekea dadi kikombe kera achira kumwana ngapelekea boss kikombe lakini waona iganda dadi gota ngapelekea dadi kikombe itakuaje igabe yaya ama boli abo ikaki ni muna basubati na mono ni matenga ni numocha muaba moko enyora komu chimbo bunichu na chobona tichikoba chiko kwa amaboli ya mange kigima nga amangana aya taendretibya tima tinga basubati mambia bono inki murabe mugusangana into ande mono igoro ya Marieta kerokoranga umuga kacha ikogombi musubati kita Marieta gete Marieta kyago chako obwo bose kwa bagote banga aigamangana talibiya Iga wano wanchi umaliam na kwa igule nga lero ni lituko ya basubati na le wanchi tutumere ujumbe yage ya maseye mo otebinga Marieta ya igatatu aye nga kionya manyete ko rugare aso mutandao Facebook na bato nyamna Ndizi TV News Digital aso mutandao YouTube mna Ndizi TV News na aso monubwege taburo mna www.ndizitv.net aire bujake gime namba SMS 0792928334 sangani ntumonchi muriria on Ndizi TV ase emambia jabono kulinde boigo ne hege gingenda te gusanga na Gen Z abasubati ba Gen Z mbaro babeire koranga mbarago kiwo kegima ne chimbwa njiro cha basacha asengencho amatukalero nkonyororo musacha gagusaba musubati namba kamusabire namba ocyokira na nyoro musubati mante binga nchibono nye na bucha kogendera iganje bono namba na tiri kogendera koena singi chonga kyokwe gwe namba gwachi gwakira kwenda gwaso emetime naende njera kwa esabete kwa musabete okoyegombe okomogombe omuswala atebanga lende na gwereira akora kiikira naga bono tabwate no interest lakini lende singi njobono tata itumanga namange opaka kwe namba ntamanyenga nelfa inubu nabasubati ekero umuntu agusabire namba inkieke mocha mwatu hade birengero usuko bane Ntoma nga mandake na achire kuchisiko gari na nyoro muntu nsabiro namba inye ntori usiano na ere maybe kikazi iko na bwata yaye na ndake inye ncho monyene kimbwata interest na twara interest kusia ocha sare enambe na kinda chikwera nyaki inkia sabira atakira lakini nyo sabe na mbeli na mwa kozie na mwa iko tindi go chikolenge linga ndake ngai namba na mwa tindi go china nyora yaye okay igo oyago tebanga na kumetinga age chiringa ngakibatari kumuri igo mbara kora bwate biringana baro nero konyoranga nari enkore atumire bono baitana nintu problem oche yatoka ntumuna baiseke na twancha ndo kucha twakwana oko anyoche kigwe igo bono job nye na ata getonche kikwanche na ndo betwa kesimi na bonda anyale koigwe benande na bona anyango kogecha senge chonkyo ta keresimi nchindo chenga bono ya ikere na ino asemo gosaba kikwanchiro monto na motebi infrashi yango na enyo nelfa kora fraji na inche na enyo ya ite ko babarinda abasaye ba squeeze batwale gukora makoringa ekigere ko bagebe tumira ne mutu asekorende umonchi mulio Ndizi na urabege kwenda gusangana into asemambi ya abono anemono igoro ejengana eyo erengete ngabasubati rero bage achibunga ngakyoko irena mbo tari kondikia tomanyinga aeninkura okwanera amangana anga abunaya sangana into asomtandai to Facebook Ndizi TV News digital ensemeria ya YouTube Ndizi TV News atera somtandai to www.ndizitv.net kuikirana asomtandao ria o Facebook nebwendrete obe gokumata ikimatero kia asinara likirenga sanga wose share asinara likire anja wose like kikwa anjire umoroberi oyo mata eke materekyo na boigo sanga na bange bekasi timeline yao ilinto betokonyora banta bange bakuliria umoroberi bwensa kia na boigo sanga na barobo amange anemono alia alengete umoroberio bwensa kimambia bono astra tukusanga emambia bono nomogene ito asamrita Mofat Onderi Nyakundi
yore omumanyi bwa mang'ana aliarengete okorua esegecho naboigo obosemi gochia ase abasae emambi yabono astora tokwanera ebirenga au anemono enchera abasae babwenderete komenya kobwatekananga nigo yarabere korokananga okomentekana kwa maliogo yogotindia bera komentekana boigo chimbo nchiro chia abasae chiraba chire chindonge kegima ase okorendo mwancho muri TV ntamanyenga nalio rabigotwa ntobe kumanya amange ekerara bakirana ase studio ensa ayemo nenusu ya abono mambi korende atotigarete ase ensemo yende dostotigarete ase ensemo ikisemi timaitinga kwabeire ni maitene binyoroto kurwa kwabe koranga kero chinga kichi skuru chire abana emeremo bakoliwa ekero chiskuru chia sikiru ekero chiskuru chia sikiru muna bali menye chiskuru chia ime igari no mwe boli agota inga konyenkora role bone tago chianye mugondo wikatogende lakini rende nande yanko kokera baiboli mbaroro umwana na ru skuru era maito umwana utiga isaranza asome ya ni maitenga ta ruete skuru asome achenka asome ni gachita sumutimoko asigone bwende to baga okonya emeremelie mekemeke kulende rero abana chigasi bakoli ba chibunda tata nelifa abana babere chibunda Manale omwana omunyaroke form 1 akolega spo akora mjenga agosugume gurubaro I tell you lakini renda asobo gimabwa ikire rainde nabo bakwerwa sengencho ya nelfa ya te kunyalikana kolo muiboli kuibole to mwana no gwende to obego kumubangira nabo kumubanga lakini ndo abana mbaro bako ba understand tinga ya mama ari igana wikatomo konyega nali torenga ngakie koba umwana omunyaroke omuira ase okwaga nturakana naba okonya kwaga keiga omwana omumura tetebenga bose ne emiremo nirarakore kineka rondo cyo munyaruka agosukume gurubaro abogoliti amagena amatoboli ai nonyaga kinelifa gikarenga na kinire ndembiro bigo bidi no materi chikoli ense ite ya Kenya ilete banga that's child labor abana ambabwende teko koligwe emiremo lakini esimo obego osoiru nelfa ndo chenga goikora rime nkyo kolere umwana emeremenga buni aba tali bomba na ego bidi bakole sengencho andaka okonyora mweboli tali kwenyara guso mwana oya gatigwe ntakana bona chikwa kesabu tabwati muntu ramukonye gose mwiri taye bwesokiria mukonye nkiara akore job gose agotenga tigangende nimbuli amatafori nyore pesa yane abumba libabwa ari chintakana toratebenga babwati na munende kulende bali bwata abayiboli lakini wono kwanyora nga abayiboli ri abana bacherusa abayiboli bono batimoka bona bana bachakegazi koje nindogo baligeri abalende telibiye kero nyako bwata bebali bonsi tiga batema kwiruanira na barabo umwana omutige ngakore bibere bitatu gukora ali gitabo erebuya kegima kolendo mwanchu muri ndizi tokurwa segetunga naendo mate amangananga buna yokonyoranga abera kwirano ena abana kinyaruka gusarika ekoro konyoranga omuiboli igatumite umwana ya chikoni chinyini echiro omutigari tukoligima kwanyoranga muswati munginere nkakale umwana enyaruke karale echirali no matengo komukwanira no mata yagendrete na manga gotokora lakini rende baiboli mbaro bataramanya isiko gari ngam andako mwana nyaruka na bwentu kulindwa na ndatenga chinga kichiri cyakala abantu mbiya barenge ko mwana nyaruka rure skuru mubuli yakubwati inga yiyare ababondo atali kunya kumanya ya sole senje nonye chinga kichiri cyakala abana baba chinyaruke chibaenge skuru mbaga tole no ensimi ababono mwana ko rure skuru abwate simye no kuminga bono oyo ne akorete skuru kale ne university yale gosinyu ku understand asikolendo maite omwana nyaruka tenga tebigentekemo asengenjo abange babo nigo okonyoranga abamigire bose batayiribaga akabaga kaliyo ko mwaga sinini kali na gwa korre guys na kiyo okonyoranga amatuka bera igonchuleiri asego ne bwendete abasupati tobe tokone kinga tali kuba siekera gwoka kobe tobe tokuba semi kigima na boy gotote ko abeka asichinse mo chidi kobeka magimabo asara konyoranga no ena se abasupati mbare bakone kenyenga umwana wenyaruka no abegetari akone kenyenga yo chinga ina mangana makonge anda comment bona kunywa nero chakire kunywa asengencho munako bera ngote bunga yaya karao njango inga nama yare matukabera tato gosiko bero mole
ere buja kima asiga baiboli ne bwenda tenga tora seru saiga tobeto kwene kinga twabeire tukorenda abana baito ntobasa kubabeka ase chinsemo chirabase kubeka amagima abo ase are akongo kurende ne bwenda tobeto kwene kinga obolendi bwa abana baito nigo obole obwengencho kigima sangani tumwanchu mulinzi TV mambia bono nabo igoto bwati ase chinchera chimitandao yekerero Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, atela somtanda ito www.ndizitv.net ama yemambia bono nigo turabe to kuyachaka kurua ase amangana alengete chigo story chekerengo kia nationals yo egendrete ime yense ya ito ya Kenya asorogongo ruagusirwa tuli bagalia bene liukwali ni ase county ya Kisii kuligoro nigo chibura buru chabete chikwe enekigwa asegeti kemega kia Gusii Stadium chingaki timu ya Kodera Bara yagocheza ni timu eria ya Musungu maega ye timu ya Kodera Bara kobanga yabere konyonsi gwa egoli eyemo aserige na liesagero ni timu eria ya Musungu nigo chingaki baligeti ego chikotabokia ekemina nekyo chibubura buru chabete chikwenekigwa ase egati yabatiotereria bego sori babete bakorokananga nokoruta amagena na boigo ebirogo cha ansigeti ngana yabete kwirera ekeminano ekyose ngoyo ekabage koratine ni wa ansige kakeregeke kolendenga nkabete kwiranerwa ase etimu elia ya Musungu yabete igiye kugweke minane ekyo nako yenyonsia etimu eyo ase egoli eyemo zirina liesagero engana yabete kugikirwa nabatiotereria abangu samanya bange bechigo sori ase kolende ensemo ya Musungu batate banga mbiali ngati bene ase ogochigusuka gochia ase ensemo ya kabere yekeminano ekyo oroboto wetu kwalingwa no mosaki itobwa mangana majia dipon asanya Maigaje county ya Kisii kwa wali bagalia bene lyokwalingania chigosoli che secondary cha nationals imeyense ya Kenya chinga kiarengeri tukolia kabere ase chigosoli echo imeyegeti kia Gusii Stadium gati ye skuru ya Kodera Bara amune skuru ya Musingu nige buraburu ya enekiwa chinga ki skuru ya Kodera Bara yarorekana koengerwa neli ya Musingu Maigaye buraburu gotoerera yarorekana gwetane chitageka emerongene nigo chigosoli echo cherana asegeti naende na gwakwa goika koera ekochi skuru ya Muraya Musingu nigagi kelege korekyo asate banga ekero kwa bwirwe tulikoreta buraburu akorene nigo gwente gotegerera na kwibanga ase chigosoli echo mwako kubwatia. This comes because maybe a team is not well prepared. Fans don't play football. Yeah, hata sisi mimi nikishindwa I lost at the region last year. I said yes, it's next year it's there. So fans, particularly this region, at least 2 coaches died from Nyambaria boys. I think they're taking it lightly, but it will get out of hand because fans don't play football. If a team loses, they cannot force because they wanted the match to stop so that the match is repeated or something happens. So it's a very bad thing. Football is to bring us together, to unite us. So when people start fighting and you get people are injured, it's a very bad sin and it should be condemned at the highest level. Nonyana boni gatebanga ogokora kwa bobuya no kubwaterana na gokora omukia ase chigosoli chiabo kera chingaki echichiro chiko bairera akabarabu koba ababui. Want to thank God, nashukuru Mungu sana, game imekuwa ngumu. We wanted 9 points. It's important for you to be number 1 so that you meet number 2 of the other pool. So Mungu ametupea win despite the violence from the fans. They wanted their home, with the home support, they wanted their team to win. But I want to thank the players. They played well. It was particularly our team B side, those who don't play. We wanted them to feel the nationals. But equally they are a good side. They have given us the results. Despite being a 1-0 win, we have 3 points. So we are topping the pool. Nigo bari no gosemeria ko chikokora byase chigosoli chitigarete echo bono chiko ba gosemeria ko chikokora byamono na kogenda East Africa. We take each match at a time. We are not playing because of opponents or whom we are going to meet because teams zote ziko nzuri hapa. I saw Kirangari is from Central but they're good. St. Joseph's are all the teams are good. So sisi ni bidii yetu and I think our strategy works.
Number two, I think I've been at nationals. I've won at least 3 national trophies and 1 under 16. I understand the trends of nationals. We are not new here. Just that we're coming with a new team. Yeah, so I think I understand what should be done. The boys have experience. They know what to do. And we got the win. So niku thank to vijana pia. They have the pedigree of what it takes for them to get to the next level. Kurwa nsemo yaborokibwa boigo nigo bateba ngo kubwaterana no gwetuma kwabo nigo kugenderete ko ba matunda maya ankyo nankyo. Mimi naitwa Austin Olwach na mimi ni ku appreciate two players wote wamejituma. Game za kwa hizi kwa venye tuko Chara amesema tunachukua each game at a time, alafu target yetu ka team ni kufika East Africa. Hiyo tu. Kuripoteria gitaseni kia onambe ya Mokiandizi TV kurwa segeti kia Gusii Stadium kigutukimiye kaunti ya Kisii elitaliane nkoro kwa Dipon Hasanya Mwanchumulilia Ondizi TV ayuna arabete kwene kiwa kurwa segeti kelia kimiyega kia Gusii Stadium nale yobego tebera igoro ingana eye Ekinda tebenga yune ngana yoko gecha mono ekero munanto atebaga amashabiki munyare kwa abana abaoro kigwa bu chinga kichinyororo banyare guchiesa emipira yabo gose emichezo yabo banyare bakurabia lakini mone kero yatogetenga anda ke abantu mba umiete nando metekera bachakire kurutana chinyimba gosamagena mbali go chibamanyanga abana abantu amanene gosaba nabaoro kigwa igobone ni ngana yoko gecha mono yarenge munato atebanga amashabiki eto kimolesiko gali ka abaoro kigwa bachinga kichinyororo nto atebanga inye noko bwa moganyesha bana na goluma ya mwenda korora lakini nye noko bwa bana emicheze yo wenda bakorabuka nye n'abanafunzi bababuka asenge nchoro chimna bono igayigoro abonye mbara baumiete ninki abaoro kibago chiko kwana nganga ibarenge abaoro kigo bakaumia ini ngana yarenge yo kogechi mono sa ini ngana tukugikelia kigimanga chigosori nuna nonyanga nomo kocha bose omworokia bweskuru elia ya musunga tebanga chigosori nigo chibwendra teko toreta amobuna teko tebanga chigosori ekero chiko bachiko gosori onyokonyoranga nigo abakenya tugocha tuacha amo anamono asugotiotirelia omuntu ito asokorabia kurende kero konyoranga chigosori na nengo chukachire chagotobagando chinga tali engana tokoba tugotabirana kurende tali entunde ntangani asekerengo kelia kyorogongo Rwanyanza was regionals nigo tobetoranga boigo chibura burunchi abete chiko enekiwa asekero etimu elia ya etimu ya matutu yale kogosori ni timu ya Agoro Sare chibura buru boigo nchi abete chiko enekiwa igondo chinga ne chimbo chitari chingi ya kigima chimbo chirabe chiko gerano enorogongo Rwanyanza nto batoko egwe kemina no bune kemina nune kene kemina nekenene nande kero kurireria nigo konyoranga tali ba orokiwa bali bago Rwana na mashabiki ayaitwa risku kaita bono bali gwancha baba ichinga kichinyororo gosenye na boto atabanga abanafunzi boka bagenda gucheza na amashabiki aba banafunzi aba isiko kaiga basi kero isiko sengencho nyembali go chikoba chinga kichinyororo abana go chikuba nkomia bale Engu kuminga amashabiki babegeta gena mobuko gosengaki mbali to akumiringa amashabiki nali akariko tanamba gena ekyagera magena stadium tayo by stadium mugorali asabayo karanza magena tayo ngayaru etere njeno chinga amashabiki yo nabwene tabe gakolingo likaga so stadium bali baguletia magena to bolinga ngayota ete kukwagacha egota ete kukwagacha lakini ine ngana yarenge yoko gechi mono gabanya bako abanafunzi abuchinga kichinyorora sengencho elieta litongo salirenga kitwachira Nyanza abana baite bago chikumia ya ase kolende tobe tugusaba mwa kolende nga ndo chinga abonchire babirwa kwa liga saligia kubwatikana nga ne chigosoli echi abonchiria aboni ase chi hoteli bali bwate mekawa chinyomba au chiricho kondisia ndo chinga banyolire ligesa kubwatikana naseki nigo aboro kigwa naboke abageni abange babikira nasumo chibosongo barubuye kabanyora ligesa sengencho chinga kimne chiabono oro chinga yarenge nga Kenya yons pia chitorogongo rwa Gusii igona ndimna bachite andake muna bali bwati chinyumba chiyoko kondisa chiyoteri bali bakore biasara analia mbanya alita bakonyora ligesa sengencho aboro kigwa bakera bachite no bale kogenda ere buja kigima se kolende to sabanga obotero boko baroro se chigosole chitigalete tiatobe toko ne kinga usutu waro gosemelinga amangana na chikoba yogo ikirana na boigo kwene kinga nturi go chikonyora buraburu chinga bune chiwa sengencho nengana yobo soku kigima kuno mwanchu muri Ondizi TV totikaleta samangana
abete gako enekigwa nigo abanyakinyoro bensemo elia ya masabo egotoka ime woda ya Gesusu babete bakonyora omweso yemaega yomo MCA Borogongo oruo goikirana ase ensemeyo na kuralinga na chikwene kinga enyagitali alegocha kwagachwa ase ensemeyo ase engusanano entindi abire kwene kiwase getambe igoro yoboremo abwensemeyo enyagitali nebe gekwagachwa ase boigo abete gakorwa eiranga na chikoikirania amagendro alia abete gabo basemia bosekoba eira chinga kyale koligia oborai na boigo absabeta kwenekea na chikubata na serikali ye county ya Kisii haso kwenekinga obeire gakogendereria award area ya Gesusu. abonjiriria baiga nebe binte bike nabona mache ebisuwiti chisota mune bitamutamu buyamanyekana Samari tanguru Anthony mfundikerage mu MCA ngo bya Gesusu tukuri rero twara ebarasa enene sana ase location ya Masabo sub location ya Masabo ase tuwaomerana n'abananchi ba Masabo bonse pi igoro yoko agachwa kwe dispensary ya Masabo liere irwire nyinge n'abarayi kurumaega babeire bakogamba se ward ya Gesusu litukuri rero gotwa chakwene kinga ase county yetu ya Kisii kubwatarana na mugabane to Paul Simbarati ntole tayari kwagacha dispensary yetu ya Masabo aganyererwa singa kire ntambe kandarasi njya rwegwa ne contractor ne wente ko chaka kwagacha dispensary yetu anytime from now twatwale to muzozo mukega ase mangana yo bulimo ase dispensary wente kwagachwa abo ase twagamba mangana twagaya na mangana yo bulimo obo bulimo bwa serikali ase dispensary yabo wente kwagachwa na bantu bakegamba simegete mete abande bakagacha chinyomba ntwiwana n'abananchi inga asayo abantu abo batigire ku rororo elinde dispensary ebe kororo erakonye abanyakenyoro ba Masabo yo ebarase jabo atimangana mange na mangana yo kuigwana n'abananchi elinde dispensary yagache na bwango iga kubatrana na mugaba Paul Simbarati twale mete no nyamachi Masabo gabo chipara twarosiri Masabo gabo ne polytechnic nere kurkurio sia nero tubwente kunye revive wango iga kero twakorera mangana ye dispensary gorenda abananchi ba Masabo ntagetemba sabe obo twereru mumanyenga dispensary ye ino ngochere koto kubwatara nabune county ya Kisii amona abananchi chira chonsi twaliete ngwikirane tole na inde ntosabe kenganya saya tubwatisi twikirane chire echi twaliete asemole dispensary ngochere na mangana nonya ayo bulimo ngoerare erinde totware dispensary yetu ekokonya abantu baitombya Nchumulilia Ondizi TV no MCA wodilia ya Gesusu obera kurwa iranga na chikwene kinga babeire bagwikirania amagendro aliabete gakulira abamenyi bensemo eyo dispensary ni chikwaga chonabere abaire gagoteba timatinga ninjora begukwanira igoro yobuja gukwaga chubushinyagitali chinga bune chino na sebinyoro galia ntonda teben kelinga inenga nengia kigima asenyenjo dispensary yikera nyarege kwagachwa abangina munabi myaka yabo yarachire mbanyore chinga kichinyororo chogo ikeraniro rekera batete kurwali gumapema konyanda kembaro batabwa ati chibesa cyo kuba ikichinya gitari kinene muninya gitari yaito ya Kisii level 6 igobono kyaera agachugali na baba ngina abana bagakaba imyaka yabo yachire nabakanyara gokonya kagosandake amuntu kanyorere ntukototangana ki emergency nyuma atarachi kumnyugo uchinya gitari yenene eyege dispensary nabyo kunyora kumukonya ere buya kigimanga abono enyagitari nebege kwagachu kigima tosabanga abarayi baba yikirania chire cyo babeire bakolira abamenyi
bomi borogongo oria kolene tukuska posionigo abonchilia ase echirio keroka babete bagusanga na Ndizi TV ase babete bakurua ebirero byabo kubwatekana na nogochererwa n'abachogi ase batebanga nigo bande kwetera chinga kichinkongu cha uchumi kubwatekana nga boigo no kongana wigo kina wekerengo kyobugima ase babete usaba serikali enene gosona nagati na kwene kinga ngoke yere ligo liryo bugima elinde babakonyora chinga kichinyororo ekero bakora obunchilia bwabo roboti robetu kwa lioniwa no mosakito mangana majia Polycarp Okara. Abonjirilia baiga nebe bintebike nabona mache ebisuwiti chisota mune bitamutamu buyamanyekante na hokas meyo muchokeroka niko besokiri na kugendera kwimurungira linjira bagendere ko baguchandwa muna abantu bali bagusangiriye bangokurwa somo cyuyiga kulingana kuna nao nilikintu we miaka na karibu miaka 12 ngo na yaitire mono nani na yaitire mono yakagara no ni tax to aberi to kurusibwa se karokiye todo kinga nturiko kigotobwa se karokiye ko ri tax into tagire ecensake egere na liturabe to kwebekeraniamo twaba tukuruki besa ki council enye tikoruwe nakinya karaba yiye tax tutwenzi nabo tubwanira takobeka namo twa niko bakwerenga ebyasara niko byagule asibono baganire serikali ya county ya Nyamira nabo igone serikali ya county ya Kisii nyerekana mno cyuyiga okeroka nigole aseti county bede unyarako bage kurigereria evangeli bagosangereria nekurwa sebale egeko geroko ni kwabo niko kolense ono mono ngotumango ngokwanira mo especially the governors ba Kisii county na Nyamira county nyoranga kila mapato yake rumonto gali tofauti za okazi family chabo na dependent kigaiga ko abana ko genda chi school na kuragera baligereria ngo nganga iba konyora kamusada gake ba chansa barakonya even these okazi na baraba boost egere banyora stock ukora nigetasine kigabo nigo bagendere ko babakwerera enjira abantu bali bakubaguriye ibintu kurwaza kigalime anene bagotumeka enjira yesimi bagendere ko bakubonereria asebono baganire kunyara ko bakwegwa enengo yabo buna egwenerete lika lyokunya guchandwa ora omuntu atagwa kibese cash omotebi ngo kubekerande ki smartphone kibuna kiacha omuntu osomelieta for example buneli anonso mastela okay yamwanga ya meaning atibese kyasoire kumbe bese cyo omuntu oli gacho reverse imagine uko reverse 50 bob cyo omuntu kweligeri obegete kibe obegete stock ye trap. It's a very bad thing mokora pero ko kwa tebire ngo akanole kibesa akana kibesa ayigenda ni egesubuti yawo gusene soda ya ago kwana boigo nigo borokire enjira bako ningorwa ase bagokora emirimo yabo ase bono baganire gusikwa yakeroka na bebweto muchando monge ningo abachuri bagotobiakia batara nko yora tole none emboga tira abantu igo no to sabe serikali tora mabere to igorake kandi abachuri bagotobiakia batu wachibona abana babo omweli oye nigo bajiburire serikali gokiania evangeliga nenjire ya moyo kubatole gurube nabo kubatolia kurwa sokonyora ebisagwe bibaranya ariko bagokineria chiamate cyabo je ndongo sawa serikali yito era abana abo matama biasara aba okazi bakore gazi ene bintu bikwaraga ojo ko mu msiringi ya 50 nyora onetia zote siringi 30 ngongi kwa mkonyo ose kwa mkora tunaomba serikali kuu na serikali ndogo ichalipu vile wanaweka hata sana ya kaunti ya Nyamira iangalie maneno mtu aziuze njuu shilingi 20 umukate taksi ya 50 hiyo kitu iangaliwe sana watafutiwe njia kama ni 20 wanakatwa ndio mtu atatoa usuru akikuwa na haki yake si ati mtu akiona mtu anaona kanjo anaona hiyo atanikata 50 anatoroka kwa nyora kwa weke stock kwa bana kende kwa stock anene mono bali bakora tusubwa abandi bali tubwate tukikana kusena asini school kwa nyora abantu bako baseli batatageti ni ebintebi finally ebintebi no ku school this man baseli bara abana ku school babatume bocha kapa batume bese nga mwalimu itako nyora kusena aseli ya okay tama ito se okay no ku school bao kanga tuli chipacho tuna abayigo ginko reporter getasene kya obwanjete kya Ndizi TV kurugigase omucyuyiga okeroka oyole ase orubebe rwe account ya Kisii amune account ya Nyamira inchego nkoruko Polycarp Okara
ya Ondizi TV ngakibachanda abonchulia bebinte bike mama magukorwa ndenga nayo goroku meli kwamboka elinche ya seire bono umata option nereli ere tu kanzo o kanzo na ndega ariko nyora nge yarenge bwango yachire engana yo gwechanika gima nkyo kwanira ne mono gwetera kubwateka nanga nali abonchulia abagwetera ekinda tabenkelinga andaka yolisco gali magega otarakora egente na kale bolinga andake nae kwa ngo munyabiasara ko David boli liswalinga ebolinga ninche nakorera ugo nebe buya lakini rendete ko babuya sengencho ekero gwa atumire chibesa gose kwa gurire gento akanebesa asenchira erendonge esengencho nabo kwairira 50 chichiko sali chinyinge ya igone bwendete kigima babe bakwene kinga babeire bako bwatia machiko alia abekire nabo ikone kinga futuye ko unerelia abonchulia aba namangana amange baba ukwanira bo igo abachoki bakaliko bamorembe muntu taraoni lakini gwa muchakire mapema sambire ke mambia gwachire ere taranyora taraoni gobona bachoki baitesco gali ka abantu abakore biashara chinga kichinyororo ikiyagira mateli chikona nakimba bwenta bakane etaskiyo igobona mbe bangite nakichinsa chigo ikayani mbwete ngwakana igabanya bakwa guchinga kichinyororo nalizo ronya abantu batari kunya guchandana singe chanda katime ndinga job kware guchi story nga muchoki gete nato gitase gasirete usega akwete igobona mtu munene bigo cha byarete mtu munebi sekonento ko batoko tebanga amaskani abegati abachogi nabo igo igati yabonchiria singe nchobonsi nigo bakora emeremo yo kwagacha ense yaito ya Kenya bo igo sichiro chito nto ganeti abaraina baro baba kwene kinga bayebere bakwigora chipara no buna muchorio keroka babwene bango ikigima babe kubika chipara chiri chiama yaga bakoranga back streets ile kwene kinga nkonyo arabale chinga kichinyoro no ene tali chipara chichoka no chipara chiri gikorwa se kenyoro ikasi echiro nali ndagere ko bage konyora chinga kichinyororo ekerba usiba konyora chinga kingonyororo ekerba ko bendagero kia asechiro nabe gono emba bwanze koliye lyobo chenu ochikuri chichiro chinyinge nchiro gweka pa ko boli chireye ngakindagere abantu marakonya babwate bibanda bakoni chindagire choko enda gona kolike kima ngono eno bochenu babwanze koliye nga ase mna turabe kendagira gaiga umuntu gocha kugura nebe buya ngono babwanze koliye lindo byonse ere buya kigima ekertora to ikirania ayu onsi na iturabe to kwene kinga to beto kinia obonchulia oboite na wego kinia ekerengo kya yalia aenrete ase ense yaicho ya Kenya kondo mwanchu mulio ndizi TV to tegerete asalia abete gako enekigwa nigo tokumulekera ensemo elia jobolimi anemono ase obolimi bolia abweka hawa asabolimi bekemelie kyokorwa society elia nyaguta gotokeme bunge enyalibali chache county ya Kisii babete bagwesoki benna kokokera egetambo kerio kyogochorwa kwabarai babo asobote batawanga nobochori bwarenge obwo bwasioko no bwasiole ase babeire bako saba abagerai babo babete bagochora ase entunda eye joburai kwene kinga babeire bagoikirania chira chiri babete bako bariera nabo kwene kinga ngobasira bale nabo yokinia ekemeri yekagwa ime yorogongo rwa gusi tanga turarango naraliaya abalemi babwate igoro yobochori bwabo ase komiti yerero lituko lyarero yabe kundalimu iga abalemi goto cyane getekera twasaba amasaba ikegoro twachoreramo obuna bwubworo muna tokupimiramo egento kene ngere ngokwana ase iga yanga gutana muna yachirira isonto abantu bamanyira ko kamboya tiganga bakuru bagenda barende pound lisi yakora mali okore sabwe ko rugwero cyamo abuna moko na mogondo naraya mwakora mogendere kirimo gyeito buya arete kagwe ntakatibu ebinte bikanya bigo korwa mbira na nande linde to bisiri bagabuna yakwana to chake gasibuya to bakorere gasiri nyasa gwancha ere yakene no bwasi oku moroche sati buloro sana toyero osiekoreki tari baganya sa oito torende binto byabaremi bune gwenerete ekiagera abaremi go bagwe soamo gondo basuguna nemete chikaguchigo che society chibesa cyabora ko bakokwabo bano igo twotebirenga abarai baito obwe cooperative
mbia mana sogo twanjira gokora iga nande mwakoriro bachori baro bwororo no bwasi oku moto tigatorendane twesi no nyembari ba minto basoka mbarora bobe no torama na barabwo ekiagera onditari okogosera onde emiremo igere kero omonto okore asoke no yonda akore ki asoe miremo teri yonde twabaga kirega iga society emiaka 30 bana babeire bakagire nsobo barenka bana tujugate banga gakika onde libaga tora arato sukeri naitutororo buya bwekagwa mbatageti bana ngatebya baremi ba mintombi yamana sogo chaso bonge mwatokonyire ekemeriye itogeche kenyore njira kegweta abaremi bagoke bagorichianga babeke Mwanchumulilia ondizi tiwa tabanga ekagwa entagativu nelfanerie Seka we ntakativu onyoro monto mu SDA wiye na barago time ne bwente kuru kwentakativu yeah arago chakira poko kuminga ke kumbe ne karo okay askulende kwa kuigunga na mangi bako bako bolia babere bagusaba amonchelio amangi mono asokwene kinga babere bakonyora enengeli yabo maito mulimi bweka gwachinga kichiri abeire egago simika ekawa yaye jabere gekwama obe gakoyeburugera buya nabwate ogosemeli nerenga nabe gakonyora chibesa asumu gukonyora nga babere bakonyora timatine bonus bakago mbesa kibakare kwa koleni kwanyora nga kubwate kana chibesa chiri ako bagakoro sitali cyo cyakonyora asumu buko igo ningana ababire bakobuli na gusabanga babe bako enekinga babere bakora monchiro kinaende kwa bakoranga baba kwana igoro jinganeye endo chenga egentege tangani ni go bare no bororo ebago kwana ebage chiri andake mna bate birenge egasire mugundaro jobo nenkongu orochi kitambo bagendo muntabo kamna ni chinsa 10 chia ekemambi agende achikumanyanga yati gangende mburugere kaweri nyerosi na nchikani nyore kende korororo bakoreta ro nyachi basi chonchiyo igobono tikabanyale ko koranga kiko ire kitambo kero kyabwango elindi banyara bakonya abantu abusingencho na barabu no bamaiti bakonyora umugati obokera lituko ere byekima ekero baraba konyora ubosiru kona libarabe bako egenderelia ase amagima abo asingencho ndomaitenga nigo bandrete gweto makima korendo mwanchumulia ondizi TV na bangendo chibabasomye moroberi wensa kibunateka watebyo tubwata chinchira chekerero bose emitandao ya kerero Facebook Ondizi TV News digital YouTube Ondizi TV News oterasa mtandao to www.ondizitv.net ensema Facebook ndo chenga na bange baberoswa Ruto Nyabuto korwa ase ensemeria ya Saudi Arabia tawe represent kondani ya Ndizi TV News Digital na Gloria Frida Job Mangina Ndizi TV fans hadi my mama wote mwensi mutu aleli tukoligio embusuro engia korwa bonchali wa mwanja pamoja Jeria Kerubo taligento kialenge ekia alias stadium yeito tigaba antu babe abangwana ekero babeire vale sobo gose ase ense ya abande big shame on Kodera bara kokikiria korokelia Victor Omondo miyenda kurwa Nairobi West aigati nkomo chapi oika alili hoteli ya Bugabo Mondo na bwachange family bategerere wiya pitomo tole komo buna batambe hadi tamati Bismarck mukwa protector Bismarck kurwa asekisi getembe Nubia ni kondani na my beloved wife Sharon na my sana Eugene and my daddy ateka hadi mwisho ndochenga Walter Rioba kurwa Embakasi Noare imeyomoroberio Embolia Mosense makurwa Ogembo New Stage imeyomoroberio wensa kia good morning to all fans of Ndizi TV ndoche boigo Isaac Omweno Omuza permanent ko from Nyabituno imeyomoroberio wensa kia Jared Orure Matureti Noare imeyomoroberio wensa kia Dennis Kerandi Noare imeyomoroberio wensa kia na boigo Omusoribesu kurwa Nakuru City Noare imeyomoroberio wensa kense membara baba Atangana Repita Umari watching live korwa Suguta Nyamache akondani alafu Joshua watanga good morning from Nairobi Ruben Center ni kondani na my wife Dolcas na my beloved son Carlton Thrimba good morning. Dennis Mugaka watabanga watching live korwa Nkororo Soko Mjinga my wife Lilian Kemuto and mtoto Shalon Kerubo pamoja hadi tamati. Dolphin Morala watanga good morning happy new day to my children parents friends all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies behind. I want to wish live until the end from diaspora
diaspora be blessed. Ajeria Kiribautonga Queen's Day from Manama Barin Kingdom all the way to my home Kisii County Kanyimbo Mwakiage Village. Na my mom Mariana Ongeri, my sister Evelyn, Rebecca, Silvanus and Emily, Gladys Mwango na my daughter Mercy and all ladies wawe na siku njema. Na bego mwanchumalilia mnatuatebanga ujumbe yao kanyago tusomera AMA semo ase omutandao Facebook na Ndizi TV News Digital totebingo anda kelitukolia lero na lile alitukolia basubati twanga ujumbe yago eliobwate enkeigo Erebu ya kigima kolendo mwanchumo Ndizi TV ntunde akabere unabotambe nigo tukumulekera aya irobolicho ase amagazeti ase mambia bono na benkumulekera egazeti ya Daily Nation nabo igo ni benkumulekera egazeti ya The Standard tobasa gosuka tobasa konyegera yenda gotengera Ndizi TV ase mambi ya bono ngosyo metora siduka kolene ngetura betokwirana ntobe tokoendera kumulekera amagazeti ase obo agare Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Asige kabono enyumo yale gutaguka twayagakire kayenke bato murembe yekoreto buya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Kirokenda banga babatamu kubacana asenga tikuri imyaka abakunyomana rero babacane nabakumenyomana imyaka 50 etire banyare ko bakomocana bo ibasi chingwana na Kirokende ebikoro byabo byakanito uko muchana koroku ngoli mumura nabaho tebaba gusinga boterere mboli mumura eyente kenene nkelinga abamuko bacana ekero mwanyorire oro ribaga na bumanda mugo cyamo mwanyora riciburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko bo abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiryo yemerubiri ya Ndizi TV Rosa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwatyo moroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenu so wikara chinse bere nenusu tutenenie omochie kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Aine graphic designer oyo saserete asemeremo yaye yokoroisha chiposta, chiflyer, motion graphics, TV graphics na bwigo obwatu bumanyibwa TV production
Ndizi TV nigire no mogoko ukoreria ribaga ry'imirimo ase urakini bumanyi bwao asogokora imirimo ne timwe mpaukigima tuma ebisero byao na bwiko egati imirimo yao uchase email ndizitv.news@gmail.com nyuranga nigobwate kwika Ijumaa kitariki cyane cy'umutinyiga ogatano na gatatu elio kwerwanirira na kwenyorera ribagiriga limirimo agirira omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv.news@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV omwanso bw'omugusi. ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV na bogo tubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutoligireria na bwigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje gwetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi. omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV nigoto kuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete otumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ne ano mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kirete iregesieri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce bikoro na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mugoja se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere kare botokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya.
batalere imeyumu cy'obusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St. Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero. Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price. Bada wewe, welcome. Gochakia gose kogenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoryo bya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuje bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cingakire cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Butambe kuruwo muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu byugutumika nyumba ibyukoni asiduka ukwagacira ibyubulimi nibindi binge imena isiko yarogonkorwo gusi Uhuru Superstores Limited bunabono koni abarinkira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini ecumbi amabere chidaipa esabuni nibindi binge koni abari iki cyuma cyukwagacira amabati imisumari kisimiti kirangi kisengenge kiwilbaro nebindi binge nigo bagukubugorya umusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gikinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatalire imeyo mu cyubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba Kirisimi Asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru y'echinse cy'amaiko iyo yacagetikwe na University ya Cambridge asere gwetanya chinse 150 nemo amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagali igiyeli kwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye ucagerekirija year 1 wika year 4 asibabwate ibintu byo gusomera bisaine unabono computer echo gikuru amasomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate birugo byo kwikaransa bisaine bya baroki wabaye 2 wika year 4 mbabwate ibintu byo kubuga muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabarimu umwana wo soma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosoli chigosoli naboigo busire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kirija drama na music kirija debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere ama
amahariganyo yani admission nigo egenderete nigo bagotuka ase bara ya Kisii Kisumu Migori Junction hamwe n'inyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitara kinamba cyabo inoti 72 cyanda eyemo 72 inye cyanda inye isaranemo wose inoti 72 inye ibere isaronesato isaranemo eyemo ibere isaronesato. At Lupa Park International School, we don't just have teachers, but facilitators of education who are highly competent and very qualified. Kisii Family Medical Center ni nyagatari ya kirero iyo kurobokoreri au irigo koenekeria afyenkia. Ngoro robokoreri buno koringori wa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liaison Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samaga New Sansoram barabara stage nene yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi wetrase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health our responsibility. Supermarket ya Kisii Mart bono nigo bachakiro mu rubiryo bwoko ni ibintu ki wholesale buna maguta yugo karangira kinyeni ubusi bwokuruga chi diapers ne chi tissue chi sabuni body oils ebinywegwa esukari ebikoroto n'ebintu binde binge naboigo nkoni abalichianga chinyange chi bag chi carpet ebitanda emeito ne chi pillowcase chimesa n'ebirugo office furniture ebintu byogutumeka jikoni buna cookers, table burners, toaster ovens na microwaves, chi dispenser, cordless kettle, washing machines n'ebintu binde binge no bali mu Kisii opposite Kwanza Place ebare kogenda daraja mbili Kisii Mart Supermarket, the only man saver in town. Garnet Electronics nigo bakoletere eofa yiri guriri gusamura asabako koneli chiuva chi fridge chi TV kati ebintu binde aseli guri lyansekegima nigo bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka na bwigo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi uva chi basi chi dispenser mbabwate bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table burners n'ebintu binde byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igati ebintu binde ebinge boigo ntubwa tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere ebintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumurubyiga amachiko namarago kubwatiwa nigo bagotuka meyo Kisii asenyombe manyekante buna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene asebintu biri bigutumika estima aserigorire insekegima Amariogo yemete nigabeire richibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase kinyagetari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora marwaire amange ande karawa ajine ndobwate chi machine chigo kumureka chiarora ngikero bobe chigo kumureka umubere umugima wansero umutu mbaka inse na ichigo tote ngikero bobe amarwaire tiobwate twamanya kwa mariogo bana abane machine yengo murekera
yarora mechando kiabwate twaba marioga itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia marioga ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga nande bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwense kara bwachire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire iduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuricheje cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Voigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore, old Sansura building, angena Kisi main bus stage, gusua Kisimi, ase namba, enotisano nebire, eye mokianda, inyeisano, inyeisano nemo, Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ne aine graphic designer oyo saserete semeremo yaye yokoroisha chi poster chi flyer motion graphics TV graphics na buigo obwatu bumanyibwa TV production Ndizi TV nigire no mogoko ukorera libaga ry'imirimo ase orakini bumanyi bwao asogokora imirimo ne timwe mbawukigima tuma ebisero byao na bwigo egatimirimo yao uchase email ndizitv.news@gmail.com nyuranga nigo bwate kwikayuma kitariki cyane cy'umutinyiga ogatano na gatatu elyo kwirwanirira na kwenyorera libagiriga limirimo agirira Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanchumulilia Undizi TV mkwalembene ase entunda yende entunda ya kabere imeyo moroberi wensa kiasi muna botambe tukumulekera aya irobolicho ase amagazeti buna ase mambia bono na binkupati utira ase gazeti ya Daily Nation engana irobolito ase gazeti ya Daily Nation na nemono nogwa kwa ebom ase abisi chinene chiense ya Amerika mense icho ya Kenya ose obo balozi wense ya Kenya chitariki chiarenge chitariki isano na isato sekolende se emambi jabono bandete kumulekeranga ninki kirenete igoro engana yekoba geko enekigwa ase ensemo elia iye gazeti ya Daily Nation igo mulikio gazeti ya tabanga igatia mangana abeta kwiranga engana ekairanga bakaba bago bomi wa asensemeria ya magacha manense America mense ya Kenya kubatkananga nabaraibense America gotategerera obo bisi babete bakwegwa bosumanyi babete bagwaswererwa na ensemo elia ya Kenya engana abete kwiranga abagaidi bose abibago bibya Al-Qaeda kobanga
bawikirana ansense meyo nagokora obusagani ingana batukwirira bange gusiria amagima abo boigesitia Daily Nation ingomurikerete igoro yaba orokia gwitira ase ekiombe kiabo kia Kenya National Union of Teachers NAT nigo kiabeire gekoralinga nigo barabe bakwarigania omugiro onye serikali inse yekiombekelia tenete aboro kia gia TSE ngechigo chigotegera ebirero vyabo asense muyende nigo igazeti emolekerete na sengencho yaki omokonyo muraibwense rigatiga shawa atagokiri ne serikali toskebosyo wekase page ya kabiri za Standard kumulekera anemono ninkirete ense yecho Kenya gosaga noa chinga kichiria chinga kichiria abasagani bekiyombekeri bosekia Al-Qaeda odokirana asense cha Kenya chitariki isano na ibere omotie umwaka 1998 ase ensemo yigaziti ukwanera igoro yigati abali balenge asigetago kyobolendi oyu aberega kuroborori bwaye asamaleta Wilson Boynet atabanga niga bete gagotumira liuko ense eria ya bose abarai bose oboteneri bwa embassy area ya America imensi cyo ya Kenya nakomanyinga nigabera koranga amangana tali maronge kolende mbachi etikomotegerera ingana yabete kwiranga nigo egali eyemo yabwache ebiripuzi bose chibom kobanga geko tali bona wekiwa ase bosio bwensemo eyo ase bachagete ko korasa abamenyi bense busabantu balenga service eyo ingana yabete kwirira abantu chimye ibere na 13 osiria amagimabo nabo igo abantu chiri na boygo siria amagimabo ingana bogo yabete kwenekigwa ase enselia ya Tanzania asamagache omanene ya US Embassy maiga yekiombekelia kia Al-Qaeda kalenge kora wana Osama bin Laden kobaga ukirania obosagani obwo epeji ekobwatia yagatoto ni okwanira anemono bali babete bago twara egesuna gotoliwa kurua ase ensemo jo ye bomu yabete kurua senseme yo nigo bakurua oboroli bwabo ngagwikira bono iga mbaraba bako bwena kubwatekananga ne na yuba bete bakorra igache bero molkeire Douglas Diallo ndugwate Diana Mutisia Violet Musimbi Edmund Ikutwa na boigo Julie Stella Ogoe abate banga wikera bono nonyanga babero kole miaka emerongo ebere ne chano ne mombaraba bakobwena kubwate kananga nogo sagani obwo bwabete bogo korwa nekyombekeria kia Al-Qaeda epeji yakane egazeti ya Daily Nation nige molekeretenga ningeretenga omokonyi bumurai bwense rigadiga shagwa tago kiri noborai bwense ya Kenya igatia mangana amolikiwa zita molekereten ko batkananga ni gonga nonyanga mbara kore metienyi bose mbara kore miaka ebere korubaswa abisi ni go murai yoye umurai bwense Dr. William Ruto no mokonyo iwabe korkananga mbaraba bakoiwana na igatie eyalia gashagwa akoba gako enekinga ni gako moche egati ya bali babere bakorokana bale angeno morebense Dr. William Ruto egati yabo nomo waziri otenenerete oborendi bwe Mikiture Kindiki oyu abeire gakorokananga abatari wanana Kimani Ichungwa na boigo olio beta kubutua Moses Kuria egati ya bande abwakumochia anemono ko bamaega yobo kongu andrete konyora ase ensemo ejo toskebosoika peji ya gatano ni murekerete ebirenga bitano bose amangana atano atagogeti omokonyi bumurai bwense Dr. abose Rigathi Gachagua asengencho ajwa bekwiranga gagwe so kibene nakoba gagosanga nabamenyi borogongorwa Mount Kenya kubwatikananga na yo andrete gwetera ingana enchangani ngobwatikananga nekyombekeria gia DCI gosagana abisi ya nakoba ringolia abakoli emirimo asobisi ya ensemo ya kabere
ni gabere gakomochia ekerenga yokogani ko mwaka isiko engana yagate yabekwirira amangana ayo ni gabere gako abanga ni gabere akorokananga agagosige tobugesaku engana ya kane yabekwiranga abe atago kirinko watakananga ni gabere gakomochigwa ase oko enekinga obere gakwaligania okorobekana ensemo yende nokorusugwa abisi kwabanto balia bali abasani bae nabo ensemo yende nelinga tanga nogochererwa ko Uhuru Kenyatta nabo igo ensemo yende nga nuko bekerwa bose chisimi chia ekobanga nigo bakogachama ngana alia bagokwana nabo igo botkubandira komokorerwa angana tanga tago kiri naro epeji ekobwatia mwanchu muri ndizi TV jakatano nemo kwanera anemono okobora kwe oroboti oruo rwalenge okoro obolingoli anemono igoro yayandrete ase ensemeria ya City Hall obotukini obandete okore komaiga yokoborwa kwa roboti oruo asenchira jobo tutukanu epeji ekobwatia ni ukwanera nga chinchera omuraibwense bose abasani omuraibwense bagendrete kobanga babeire bako tema komo minyokia nabo igo como keya chinguru omokonyi bomuraibwense Rigathi Gachagua igatia yali otebanga nalinga nigo okorusiwa kwa Cleophas Malala nigatia mangana bandate gutumika anemono asoko morusia abosoko mokei chinguru omokonyo ensemo yende no korusiwa wechibesa chi budget kurwa ase abisi usoke wechibesa chi budget nabo igo ogochererwa kwa babwatani ivaje toske bosoika sepeji kubwati gazeti ya Daily Nation yokwanera anemono igoro yo monchilia oyomo devani ojorabe igako amulikirwa ase obohime ose kuiranigwa ase kigambero ase oboya kubwate kananga ni gabera korokananga nigo abere gakoba ase ensemo scandal ya mabuta yabete kuiranga aba Kenya busabanta abange gosiria chibilioni chekerengo kegoro chumuliria Ondezi TV abondo chingana turato kolera okumulikira amagazeti ase mambi yabono kolende linde kwemanya amange nabokoba gokwe golere gazeti elia bonchiterinde kwemanya ase ensemo yawo nelfanerie nabo igo manchumuriria nimbe nkuriria gazeti ya The Standard nabo igo ase epeji ntangani ya The Standard nigo kwanera igoro yegasi erabe nkongu eyueganyete abawaziri abwe babete bagochorwa no muraibwense William Ruto na kounengibwa magega yembe ekunya kugusa abwe ankyonga abasaye bari ba Gen Z mbarobereti okurubikana Togos kama tuwa sepeji ya kabere ase gazeti ya The Standard nigukwanira nga Kenya nigo ya enegeti nga omopox yoyomo nigo arwaritigu na kubwena abwe asomo PS Mary Muthoni abete okwenekia egekora EQ. Nabo igoto guskase page ya gatatu imeye gazeti ya The Standard nigekwanira igoro yabateri gusaba sanini go bakurwa magombabo gochia ase omotokoro kunga nere Rafiki Pesa Star oyue obete ogoba omoteri chinga kitiri arenge arego koroburugya so terie yemo nabo igo ekera asireti obugima bwaye kurwa senya gitari ya Kenyatta Hospital lituko lia Friday eikia eta asibata tenganigo akwete no burwaire bwa ekeuno Tokos kama tuwa se peji ya kane imeye gazeti ya The Standard nigeo kwanira igoro yega sienkongu ugose ase aba waziri wa baba gochorwa na kounengigwa asembe kunya kwegusa anga mambi ankyo abasaye bali ba Gen Z mbabe bakurubikana ibaute bangahira chikoma 88 nabo igo bakubolinga andake aba waziri bali babete bakurwe birogo ngakibakorta bakahirana gose abande ngakibarwete bakurwa ekyama kirika ODM gocha kobana Kenya kwanza Tokos kama tu ase peji ya gatano imeye gazeti ya The Standard nigo egukwanira igoro
gazeti ya The Standard imeye page ya 5 nigigokwanira igoro ye amaboli araba mange gocha asaba waziri bali babwete bakurusubwe gasi na kuiranigwa uyu orenganele Kindiki Murkomen na Aden Dual amaswali ni garachi koba manene mono magega batarachi gutianigwa. Togoswa motu ase peji ya 5 ne moye gukwanira igoro ya Devan uyu bagotebanga nigo akubuligo chibesa chia 7.6 billion uyu bagotebanga nigo abeto gutama ase miaka 15 ya bereye koera lakini nigo bagotebanga lero iga nigo arachikoirwa gochi ase koti elinde anya kubuligwa amaswali igoro yechibesa ekyo. Togoswa motu ase peji ya 7 ase gazeti ya The Standard nigekwanira igoro ya Ekiama kirigi Azimio nigokete amaseseni ya manene Junet Mohamed na Millie Odhiambo asega sienene babeire bagokora chinsemo chiri chia bunge asibago sabanga Nyasaye tiganya ko ba chisemi nobungaini elinde banyagotetea ekiama kirigi ODM. Asepeje ya 5 na 3 ime ya The Standard nigekukwanira igoro ya babunge abwesoget ko Mount Kenya bakoboria omokonyi bo muraibwense Rigathi Gachagua gwesokya na gukora amagenderero gose amagani ali abete okuriye ira chinga kichiri chikura cyale ko boligo. Asepeje ya kianda ime ya The Standard nigekukwanira igoro yo muriro omonene uywe obete chinsemo chiria chia mukuru wa jenga onyatogo sali chiduka amonekanisa ya AMO magega yumuriro monene obete ogoba chinsemo chiri cha Nairobi chinsemo ya jiricha Toy Market na gosalia ebinto. Asepeje ya 10 ya The Standard nigekwanira igoro ya banafunzi gosaba orokigwa abo batebigwe mbachi gwakana chibesa gosa school fees chinga kichiri bago chigoso ase university omwako oyo ase omo Minister of Health omo principal bwega abatebetanganera Beatrice atatoka tangamba kana mpaka ekero omuraibwense abaire amagani ali atebetenga goikanya kore akororo gose chira chiri arwete cha masomo ekera akorere goshugulikera nali baranyare bagwakana nabo igo mwancho murigeria ayune gazeti ya The Standard ayunaro amurikiroro lakini koraganie kurigeria gazeti ya The Standard gwesomia mange nabo kunyara kwigurira gazeti ya The Standard elinde onyore gwesomia mange ayuna mange mwancho murigeria on Ndizi TV egorere gazeti eli ya bwanchete obego wesemia korwa omuchakano goika somwelia naboyo kwemanya asobagale konde mwanchu muri TV kira chikoraga ensa ayemo nenusu nigotora to kumwaligania amagane to marieta yakorwa mofatu ndere nyakundi oyunkomanyinga obera wekirana ase studio emambi yabono astra to kumulekera anemono amangana alengete chisemi senge nchoni garo mosemia omoneke gima omosemia okorua obosemi naboyo komanya abange nabega usangana into igoro yamangana alia abasaye abwenda teguyatana na naro nabo igo chinchera baraba gokina asenchera ere engia kigima aseigo tobasa konyegera ngumwani ntorbene umugani abayigerana ase studio emambi ijabono abo igo mwanchu muri na botambe etogotebanga ujumbe yago tweba gotoma ase Ndizi TV News Digital oino motandao rio Facebook nabo igo YouTube nabo gotemna Ndizi TV News korwabo muna kwaigulinga omugani rero iga nigo ale email ndizokubanire chisemi andake tigandi babiri batatu bali banyare bagotoria aso motandao rio Facebook muna Ndizi TV News Digital asinkoranga emboli ya mosense makota banga kuro mosensema niko ndani in the stay tuned Catherine atanga kisinya koe well represented na Samson Ogega agate banga kiango niko ndani kisi pamoja aso moroberio bwensa kia boigo mwachu murigelia na bakonya kogendra gotoma ujumbe yago senge chumoroberio bwensa kia toraera ntoto aromogeno yugo chukwana chisemi na muna botambe omogenigo ago chikoba aso kopokogwa job elitaliane no Ronel Fato merane abwe ankyo motware lituko digia to basa uska to basa konyegera